Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan setame neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo, lunsepo Trinil Rongphar. Alangli kelun alunjir akimi non Karbi Lamkan Arjan Kimi kabonta pon dopon-ik. Labangso Lamkan Arjan amen lake Charkli. Sing akanghon, komat aphansi kepanon, kelir seng apirbi along, nangraje si lidon, seng mene tengne unelo bon, ne kaidingpi achorche manponnon. Ne seng akanghon, joijoi pen nangphansi panon, kelir seng apirbi along, nanghenlo bon ne kanghon. Labangso alunjir along kelundun alunsepi amen lake Karbi alunjir kelun thek alunsepi, lunsepi Charkli Teronpi. Labangso Lamkan Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-ik longji lake Karbi Lamkan Arjan along kacheparjan dun thek abangphu abangphi atum akehai Akrom Rongpi, akehaipi Monjir Phangchopi, akehai Trinil Rongphar, akehaipi Clearmina Bongrungpi, akehai Elvinson Singnar, akehaipi Rupsikha Beypi, lapen ke akehaipi Ganga Beypi. Labangso Lamkan Arjan along Director of Photography lapen ke Editing abangphu lake akehai SK Kramsa. Choreography lapen ke Makeup Artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Labangso alunjir lyrics ketok abangphu lake akehai Sarlong Tokbi. Producer abangphu lake akehai Nikhil Rongphar. Labangso Lamkan Arjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir setame arju-ik mepik, ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lamkan Arjan Athir Production YouTube channel along setame langpon-ik long daphrangpo. Video langmesen pulote video aphan like chisi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelangpon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video kepu an-ik avelo. Kardom.